Posterior وال medial compartment مالت ال thigh. عندك اهم عضلة هنا هاي ال biceps، هذا ال long head مالته. تعال صورها دن دن. هاي ال long head كله. هاي. وهذا الshort head صاير جوا. هي lateral، ايوه. والصاير lateral. هنا بالوسط semitendinosus. شلون تعرف semitendinosus؟ باع ال tendon مالته ايش طوله؟ اطول من ال membranous. Membranous شلون تعرفها؟ مثل الخيط صاير. اي. Membranous. صاير مثل ال membrane هنا ال origin مالته. عندك هاي. وهي صايرة هيجي، يعني الوسط semitendinosus ومن هنا ال biceps laterally semimembranosus. جاي نبدي من ال lateral لل medial. اي. اي. ف biceps من ال lateral medial. Biceps. Biceps. Semitendinosus، semimembranosus. عندك هاي شنو هاي؟ هاي ال magnus. هاي ال magnus، شلون تعرفها؟ ال origin مالتها كبير، شوف ال origin مالتها ياخذ مساحة كبيرة من ويصير بين العضلتين، هاي العضلة وهاي العضلة بيناتهم تصير. زين، هاي المساحة احنا خربطنا بها، هاي tendon مالت من هذا. هاي ال gracilis. مال gracilis، اثنيناتهم هذول اثنيناتهم، هذا وهذا مال gracilis. هاي مال adductor longus، هاي longus. فرش شوي. بعد شنو عندك؟ Medial. Longus جواها مباشرة ال brevis مباشرة. اي. لا، هاي ال brevis. هاي هاي ال pectineus. هاي ال pectineus هاي، اي. وهاي كلها iliopsoas. جواها صاير جوا هذني ال arteries، هذا شو اسمه؟ Iliopsoas. بعد شنو؟ Popliteal fossa. اي، اربع four walls، اثنين فوق، اثنين superior، اثنين Diamond inferior. Shape، diamond shape. Diamond. Gastrocnemius muscle هاي. لسه عندك ال superiorly. من ال lateral لل medial. Laterally عندك ال biceps. Long head وال short head. وال medially Semitendinosus، semimembranosus. ال inferiorly محاطة بال Tendinosus انه بعدين Membranous. Semitendinosus، semimembranous. حلو. Inferiorly عندك العضلة نفسها. Gastrocnemius muscle. Gastrocnemius، يعني صار بالنص. هاي كبيرة بها. بس اثنين. ال nerve ات. Nerve. Nerve. هاي Popliteal، sorry. هذا tibial، رايح منين؟ ويا ويا ال semitendinosus وال semimembranous. Medially هذا ال common peroneal. Common peroneal. Common peroneal. وهذا شنو؟ ال superficial. هذا بيها vein و artery. بعدين؟ هذا vein، هذا فوق، هذا artery. اي، popliteal nerve، popliteal. Artery. Vein artery. Popliteal اثنين. بعد شنو؟ خلصنا هذا ال spot. إيه، هاي نفس. اوضح كنا هذا. عندك هاي ال biceps وهاي ال semitendinosus. مو من Semimembranous، هاي ال tibial وال Common peroneal. Common peroneal صاير هذا. هذا وهذا هذا ال vein وهذا ال artery. Popliteal vein، artery. العضلات هنا هاي شنو؟ Quadratus femoris. Quadratus. هاي مربع. حلو. شرحنا هذا في الأسبوع. عندك هذين هاي ما ال adductor magnus، هاي بين العضلتين ال adductor magnus. هذه. هاي ال medialis. هاي Vastus medialis. Vastus medialis، وهاي rectus femoris. Femoris. هاي Vastus ال lateralis. Lateralis، وجواهن intermedialis. حلو. هذا tract. ال iliotibial tract. اي. وهنا يصير tensor fascia lata فوق. اي، بس اكو شغله بس كذا، هذا مو posterior cutaneous nerve، هذا شو اسمه نفس ال sciatic بس يعني مشلوع، هذا اثنيناتهم sciatic كذا. حلو. بعدين بالاخير يصير popliteal. هاي. يصير common peroneal. Peroneal muscle. Common peroneal، نفس الشيء هنا من ال lateral biceps، هاي long مالته جواها ال short head، جواها هذا. Short head من يبين، من يبين هذا ال short head. ما يعرف. ركب bi يكمل. اي، ما يخالف، بعدين نسويها. Biceps، ال semitendinosus، tendon مالته طويل. حلو. Semimembranous، هذا origin مالته كبير، وقف زين، هذا origin مالته شوف قد ماخذ. اللي هي Adductor magnus. Magnus. هاي صار. لا لا، ال gracilis. هاي هاي Sartorius. Adductor longus. حلو. Sartorius من هاي ال origin مالته، Sartorius. شوف. هاي sartorius. لا تخلط، ال origin مالت sartorius هاي lateral ورايحه medial. هذا ال spot. شنو عندك هنا؟ نفس الفكره، عندك هاي ال biceps، biceps long head، short head جواها هذا semimembranous. وراه semitendinosus. لا، بالعكس، semitendinosus هذا عرفناه من tendon مالته طويل، semimembranosus، هذا membranous مالته.